na. Mus no kuv tuaj tua ntsoog na, ntsoog no wb na, ib tug nas ncuav thiab, ob tug ntsoog na. Pub pem no na, ib lub no, ib lub txij no, tib no na. Phom cuaj xwb no yog tsoom phooj ywg na. Peb ua saib seb no kuv yuav tua dab tsi tus na. Cuaj ntxiab rau daws na yom tsoom phooj ywg na. Nyuam qhuav tsaus ntuj kiag no xwb na yom. Tus no tua thaum tsis tau tsaus ntuj, tus nas ncuav na. Ob tug no nyuam qhuav tua kiag tshiab tshiab xwb na. Nyuam qhuav tsam no nyuam qhuav 7 moos xwb na, 7 moos tawm me xwb na yom. Peb saib saib seb kuv tua puas laib cas na. Twb yog tsaus ntuj tsis muaj lub tsom, tua laib ces khaws los xwb nej tsis pom na. Ua ntawd ne, peb saib tua puas laib cas ntxiv na yom. Sawv daws, nag hmo yom, mus ib hmo kuj laib cuaj tus nas ntsooj, tib co loj loj xwb. Pab saum no thiaj me aiv zog me ntsis xwb na. Peb tug no loj loj, muab laib ib tug nas ncuav thiab, tab sis nag hmo ib tag hmo ces muab ci noj tas lawm yom. Ci ob tug nas ntsooj thiab ib tug nas ncuav, wb ob leeg ci noj tas nag hmo tsaus ntuj los na. Li ntawd ces tag kis no los txog tsev ces kuv yuav muab nws uas coj los txhiab kom nws ib nyuag yeeb zog, qhuav zog na yom, mas koj mam muab ua noj thiaj li uas qab na. Kuj tsis ua kom qhuav qhuav thiab, cov saum no thiaj ua kom qhuav na, cov me aiv zog saum no na. Ho cov loj no ces ib pliag twb yuav muab nws coj los ub, coj los ncu noj na, tsoom phooj ywg sawv daws na. Ib hmos kaj ntug plaws ces laib npaum no tus, wb ob leeg ib leeg laib yim tus, xya yim tus cuaj tus ntawd. Twb yog tua tsis raug ib co thiab tsoom phooj ywg, yog tua raug thiab mas tseem laib ntau tshaj no. Ob hnub no ces peb pab txiv tub tuaj xwb ces noj mov tsis qab los kiag los cas ua lub lauj kaub no ua puag nag hmo lawm na. Twb xam maj noj ib hnub no thiab, ua ib lauj kaub noj ob hnub mam tas. Txhua zaus mas thaum kuv tus niam tsev tuaj mas peb kuj tsis coob thiab tiag, tsib leeg xwb tab sis ua cas ib lauj kaub no mas noj sawv ntxov tsaus ntuj, sawv ntxov tav su tas lawm. Tab sis mas peb pab txiv tub xwb ces ob hnub ib lauj kaub, ua ib lauj kaub ces ob hnub, ib lauj kaub ces ob hnub, noj mov qub tas li. Xyov yog tsis qab los lawm los xyov yog ua cas li. Peb pab txiv tub no na, peb tug me nyuam mus kawm ntawv lawm na, ces kuv kuj yuav mus pem hoo hias lawm thiab. Tsis muaj dab tsi ces mus cuab ntsooj lauj, tua ntsooj coj los qha li no cia rau me nyuam noj xwb tiag tsoom phooj ywg tiag. Paub hais tias ob hnub no ces nqaij nram tej tab laj ces kim kim tas zog yuav tsis tau lawm. Qe los kim li kim, mij los kim li kim. Tsis muaj nyiaj yuav tau noj npaum li lawm na, ces yuav tau mus nrhiav hav zoov hav tsuag me ntsis pab thiab, noj tha mab xaj li no me ntsis thiab. Ntsooj kwv tw ntev na, cov no na, ntsooj qos plab, ntsooj tw ntev, ntsooj tsua na, tsoom phooj ywg sawv daws. Muab ua li no ces mam li muab coj los xyaw txuj lom ua aub lam mas qab xwb xwb na. Cov no na, ob peb tug nas ntsooj xwb. Zaum no ces txiv nas txiv noog kuj dua dua tas thiab yom, Ces tsis tau lawv mus tua nas loj nas hooj twm nas txheeb nas ncuav ntawd lawm na. Ces tsis lawv mus tua los heev lawm na. Thiab roj kim kim lawm ces yuav tsis tau roj tsheb mus puag tim laj tim toj siab tid, mus ib lwm no mas 40 phav thiaj mus los txog. Tej hmo koj mus twb tsis lawv dab tsi no ces thiaj li tsis nquag mus lawm. Es lam mus cuab ntsooj rau w ntsooj rau tim tej nyuag qab zeb taw zeb taw tsua no ces mag tsawg tus lam noj tsawg tug lawm xwb na. Qhov no yog ib qho vib thim ngaib ngaib xwb yom. Tsaus ntuj koj mus cuab, sawv ntxov koj mus suav, ces dhau no ces mus ua hauj lwm lwm yam. No peb saib xwb os tsoom phooj ywg sawv daws na. Peb saib tias kuv lawv ob peb tug ntsooj coj los qha, coj los qha li no.